Arkadaşlar merhaba. Gribe iyi gelen bir içecek yapıyorum şu anda. Biz gripken soğuk algınlıklarımızda içtiğimiz zaman gayet iyi geliyor. Bir tatlı kaşığı zencefili koydum. Yarım da limon suyum var. Onu da aldım şöyle. Bir tatlı kaşığı balım var. İsterseniz tabii ki de arttırabilirsiniz de. Ve suyumuzu ekliyorum. Ilık olacak. Bu şekilde güzelce karıştırıp içebiliriz. Şifa olsun diyorum. Hoşça kalın.